Tarabbut Urcac ar tzemmim tasfift lli mmugan ismiḍ ynnayr, d lli d-ssufɣen amzwaru n usggwas-ad d lli d-immaggarn d usggwas amaziɣ. Arcac twssan s umarg-ns lli dar ɣilad kraḍ tasutin zɣ ma tssenti aẓawan d umarg. Tasfift-ad nttat ay igan tis 13 ɣ umzruy Urcac. Tasfift-ad n ljdid, a gma, llan gis sḍis tuqsidin, kullu-tent, iɣ d-nucka nẓer, ar tent-nettafa rwasent kullu amarg n trabbut Urcac, yalli mn lliɣ tebda ɣar ɣilad, ukan iwaliwen-ns kullu-ten fulkin, la ɣ iwaliwen ula ɣ laryaḥ. Iwaliwen ar tnawaln aylli ihmman agdud kullut. Ayenna ismun ayt Urcac mas gan s laṣl tarwa n isaffen n idrar n Laṭlas meẓẓiyn. Ayenna d-yujjan amarg-nsn izdi bahra s uḥwac d imassn nna kkatn tallunt d ganga d iwaliwen lli ilkkmn ulawn n ugdud. Nekkni Urcac ur jun nekkni iffaɣn, yaɛni, labda f iggi nsekka ɣilli f nziggiz, walaw annana ar ntuḍḍaf lbaɛḍ n tɣawsiwin, nḥid lbaɛḍ n tɣawsiwin, lakin ur ar nteffaɣ wani, liannahu labda x uḥwac, labda matalan x ganga d illun d lmasail, lalḥan gan bedda, lalḥan walaw tɣeyyren cwiya, iwaliwen ar nsiggil bac ad ur nsker lmawḍuɛ lli nsker x wanin. Donc, ar taniɣ nekk lalbum illa x gr les albums n Urcac. Arcac stin ɣ usggwas-ad tamsmunt n tmazirt, afad ad ssidrn iḍ n ynnayr lli igan assaɣ n tasfift d lalbum-nsn lli d ḥra iffaɣn. Immaggar ɣid amarg d iwaliwn n iḍ n ynnayr d lɛwayd d tmyurin n ixf usggwas. Lmajmuɛa n Urcac lli aḥ iskern yat luɣniya ljdid lli sawaln f usggwas ljdid, bac ad nttini mddn ad asn-nsktay blli hati tlla yat lmunasaba ixṣṣa as-ttktin, xuṣuṣan ur nlla ḥ tmazirt, ɣid ar ntḥawal ad ntqrrab lmasafat ḥ lmdint, ar nsmun mddn gratsn, ar nttini lmajmuɛa n Urcac mrḥba bikum, dar tn-ntckar f luɣniya-nsn ljdid lli bahra ifulkin. Arcac ar t-ttinin ayt tgansus d icelḥiyin i imikk unẓar. Tarabbut Urcac nttat s tyafutin-ns d uẓawan d umarg lli tfl. Tga-nit zun ṣṣabt d tyafut lli d-iffal unẓar ɣ iggi wakal.